Mmodzi mwa anthu amene wakhala akusausa anthu yemwe wakhala akuzunguza anthu mu nthawi ya usogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera pamene ufulu wa Amalawi udasiya kuoneka mu nkhani ija yochita mademo. Kudali kovuta mu nthawi ya Dr. Lazarus Makikafe Chakwera kuchita mademo amene ndosusana ndi usogoleri wa iwo, ndipo ukalimba mtima kupita pa nsewu chomwe umakakumana nacho ndiwo anthu azikwanje. Ndipo maumboni alipo ambirimbiri amene anthu ambiri akhala akuchitidwa chipongwe ndi anthu amene amatulukira pamalo pomwenso pamakhala apolisi nkuwachita anthuwo chipongwe. Mongokumbusana nkhani ya a Sylvester Namiwa amene adachitidwa chipongwe gulu la anthu likuona, ndipo apolisi sadathe kuwateteza m'malo mwake adawavulaza, ndipo palibenso chilungamo chilichonse chimene chidayendapo. Ndipo kufikira mu tsiku la lero anthu amene adachita chipongwe Anamiwa sizimadziwika kuti nkhani yawo ili pati. Ndipo mukukumbukiranso ino mademo amene adasogolera Boni Kalindo mu mzinda uja wa Zomba. Mademo amenewa adasokonezedwanso ndi kagulu kena ka anthu kamene kamachita zachipongwe, kagulu ka anthu aja amene amanyamula zikwanje. Tsopano nkhani ya mtsiku la lero ndionera kuti kulowa kwa utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika ayamba kutola mmodzimmodzi, ndipo padakali pano mmodzi mwa anthuwa ali muchitokosi. Nkhani imene ndakubweretsani mtsiku la lero ndiyokhuza mmodzi mwa anthuwa amene amasogolera gulu la anthu azikwanje yemwe ndiodziwika bwino ndi dzina loti Dala Kadula, yemwe wakhala akuzunguza anthu m'misonkhano yochuluka pamene amachita mademo ofuna kususana ndi utsogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. Oganiziridwawa ndi mmodzi mwa mamembala a chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo m'mbuyomu bungwe lija la Malawi Human Rights Commission MHRC lakhala likulemba masamani akupita kwa mkulu ameneyi kuti akaonekere ku bwalo la milandu pa nkhani zingapo zimene amakhuzidwa zophwanya maufulu a anthu, komanso imodzi mwa nkhani yopseza munthu mmodzi yemwe amachita nawo zowukira utsogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera amene ndi achimwemwe Muhangu, amene iye adawapseza kuti awapha. Izi zinachitika March chaka chomwe chino pamene achimwemwe Muhangu adapezeka nawo pa mndandanda wa anthu ochita nawo mademo amene adakachitikira ku Zomba mosogozedwa ndi a Boni Kalindo. Ndipo m'malo mwake amenewa achimwemwe Muhangu atapita mu mzinda wa Lilongwe adakumana ndi mkulu amene tikukamba Dala Kadula, yemwe adawapseza mkuluyi kuti amupha. Mkulu yemwe tikunkambayi chimwemwe Muhangu ndi mmodzi mwa asilikali wopuma pa ntchito amene adatenga nawo mbali ku mademo amene adachitidwa, amene amatchedwa kuti ndi mademo amodzi mwa anthu amene consent citizens kapena kuti nzika zokhuzidwa zimene mademo amene amasogoledwa ndi a Boni Kalindo mchaka chija cha ngopitachi mu mzinda wa Zomba. Akadula adauza a Muhangu kuti awapha powaopseza ndi mfuti mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo amene wa Muhangu adachitidwa izi anakachita ripoti nkhani ku polisi ya Kawale, ndipo polisi italemba samani yopita kwa amene wa Akadula sadakaonekere ku bwalo la milandu. Izi zinali chonchi kamba kunena kuti mkulu ameneyi anali munthu mmodzi osafikirika mu nthawi imeneyi ya Achakwera, kamba kuna kuti adali otetezedwa kwambiri ndi anthu amene adali ndi maudindo mu chipani chimenechi. Ndipo bungwe limeneli la Human Rights Commission lakhala likulemba masamani angapo amene iwowa Akadula akhala akulandira, koma palibe chilichonse chimene amachita. Ndipo utsogoleri umene udalipo uja palibe pressure iliyonse imene amayika kuti mwina chilungamo chikadziwike. M'malo mwake amenewa akhala akutetezedwa, akhala akusungidwa nkhwapa mwa anthu amene amasogolera mu nthawi imeneyi ya chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo chaka chatha amenewa Akadula adalandira kalata yochokera ku MHRC imene idalembedwa pa 21 March mchaka chimenechi cha 2024. Ndipo kalatayi idachita demand kuti amenewa Akadula akaonekere ku polisi pasanafike pa 28 March mchaka chomwechi cha 2024. Ngakhale izi zinali chonchi, ngakhale kalatayi inachita emphasize za madeti, komano amene Akadula
akhala asakuchita monga kalata idanenera, ndipo akhala akusungidwa amenewa, ndipo palibe chilichonse chimene chakhala chikuonesa zasogolo la nkhani imeneyi yokhuza kuopseza anthu m'magawo osiyanasiyana, ndipo maka pa nkhani yayikulu imene tikukamba kuti adaopseza mmodzi mwa anthu amene amachita nawo mademo kuti amupha powaopseza ndi mfuti mu mzinda umenewu wa Lilongwe, kusatira mademo amene adachitika ku Zomba kumeneku amasogoleredwa ndi amene wa Bonika Lindo, mademo okwiya ndi usogoleri wa Dr. Lazarus Makikafi Chakwera. Ndipo atolankhani atalankhula ndi amenewa amuhango. Iwo amuhango adafotokoza kunena kuti kufikira padakali pano adakali kufufuza chilungamo kuchokera kwa akulu pa nkhani imeneyi kuti akadula akaonekere kubwalo la milandu ndi kukayankha pa nkhani zimenezi zokhuza kuopseza kwawo kuti apha munthu. Ndipo malingana ndi statement ya amenewa amuhango, iwo adapitiriza kunena kuti akadula akhala ali munthu mmodzi yemwe kumzenga mlandu kudali kovutirapo mu usogoleri wa MCP. Monga ena adaperekera mwambi kunena kuti Khoso yakakhala pakhate sapheka, kotero mu nthawi ya ulamuliro wa MCP akulu amenewa adali munthu mmodzi wovuta amene kumutengera kubwalo la milandu zinali zovutirapo. Ndipo malingana ndi kafukufuku zapezekano kunena kuti mkulu amene kadula padakali pano ali mu chitokosi cha polisi, kumene iyeyinso kumene kuwamangidwa ndi nkhani ina imene amaopsezanso mmodzi mwa mamembala a chipani cha Democratic Progressive Party mu mzinda omwewu wa Lilongwe. Ndipo amenewa ndi amene amasogolera gulu la anthu amene amatenga zikwanje mu nthawi imene anthu amachita mademo mu usogoleri umenewu wa Dr. Lazarus Chakwera nthawi imene asadachoke pa mpando. Kotero malingana ndi bungwe la MHRC likufunanso kuti nkhani yawo imene akhala kwalembera samani mkulu amene ndi kuti mu nthawi akuyembekezeka kuti akayankhe. Ndipo MHRC mukalata yawo achenjeza achinyamata kunena kuti achinyamata tichenjere kamba kunena kuti anthu andale amafuna kumatigwiritsa ntchito kuopsezera anthu zimene ndizosayenera, malo mwake tikapalamula andale wanso amakakhaliracho kamboma sangatithandizire pa nkhani zathu poperekera chisanzo chimenechi chakadula kunena kuti padakali pano iwowa chilungamo chidziwika chifukwa chona zoti usogoleri umene ulipowu wabwera ndi zina zimene sizogwirizananso ndi chipani cha Malawi Congress Party. Kotero iwowa mu nthawi ino alibe kumene angathawire. Choncho nkhani imene timene kubwereserani mtsiku lero ndi yokhuza amene wakadula amene ndi mmodzi mwa anthu amene amatenga zikwanje kumaopseza anthu m'misonkhano yosiyanasiyana imene anthu akhala akuchita kufuna kuti usogoleri wa Dr. Lazarus Makikafi Chakwera usinthe zinthu zina zimene sumayendesa bwino. Ndipo malingana ndi malipoti zikuonesa kuti chipanichi chimagwiritsa anthu amenewa kuti chikhale chipani chimodzi chosazuzulika mdziko lino la Malawi, ndikuti ufulu wa Malawi wakhala wokuphedwa mothandizidwa ndi mkulu amene. Ndipo padakali pano tikuti ali mchitokosi kumene akhale akuyankha milandu yosiyanasiyana imene wakhala akuichita mu nthawi ya Dr. Lazarus Makikafi Chakwera. Timve maganizo anu through comment section kuti nkhani imeneyi mwayiona bwanji, zakugwidwa kwa mkulu amene wakhala akuvutikiridwa kuti apezedwe, komano kusintha kwa utsogoleri panopa ndi munthu amene ndi wophwekanso kwambiri. Chotero timve zambiri through comment section. Andi mu video ya msiku la lero nali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tinso kupasirani na ma videos amene tikukonzerani pano pa Samma Vita YouTube channel.